Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuihni 2025 November ni 7 tlawngkai ni nga zan ahcun Tidim peng sungih ralhrang in mipi an kaihmi mi 16 cu PDF Zolen in an run suak. Kalay thlanglam ih raltlan mipi tirawl la dingih tlungmi 10 ralhrang in an kai. Kalay Gangaw zin ih Kabani ah kah awknak nasa takin a suak. Yaw hmunram ah ralhrang in ralthuampi pawl thawn rallam an sial. Ralhrang bom ruangah Rakhine ram Pona Cun ih civil mi panga an thi, mi pakua na zetin a tuahmawh. Kanmah peng ih palik kem simnak ah ralhrang pasarih an thi. Ralkap Council ralthuam tuahnak Kapasa Sehnit kutser bom in an kap. SSPC zualko boat, sumthleng ret le suiman, cun special item ah AA hotu General Htun Myat Naing ih suahcam ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tidim peng sungih ralhrang in mipi an kaihmi mi 16 cu PDF Zolen in an run suak. Chin ram saklam Tidim peng sungah SSPC ralhrang operation tuah in an kaihmi Suangpi khua ih civil mi mi 16 pawl cu mizan sim lamah khan PDF Zolen in an run suak thei tiah ralram thuthang hram pakhat hnenin theih a si. Tidim khuapi Khalaya 268 Battalion ihsin Taingen zin tluan ih rallam vun sialtu ralhrang rual cun November ni 3 ni ah khan Suangpi khuami mi 16 cu ralphaw ding, an thilri phurtu ding le lam hmuhtu dingah kai in an khor vivo. Tidim ihsi poksuak ralhrang rual hi an tam tham zet ih November ni 4 ni ah khan Taingen lam ih Suk bur khat, Kennedy tlang par ih kem ah bur khat, Sozang khua ah bur khat, Suangpi khua ah bur khat tiin an ṭhen aw hai tiah tualsungmi pawl in an rel. Tidim Taingen zin tluan Sozang khua ih bukhuar ralhrang rual cu mizan ah khan Chin Brotherhood sungtel PDF Zolen in an va kap ih ralhrang pawl ih an kaihmi civil mi 16 cu himdam tein an run suak tiah thuthang hram cun a rel. PDF Zolen hin Kennedy tlang ih bukhuar ralhrang pawl ih bunker lak thei tengteng tumin tuisun khalah an kap peh rero lai tiah thei a si. Cun mizan zingah khan Taingen zin ih feh ralhrang kawlam pakhat cu CC sungtel ralkap pawl in bom an rak puah ih ralhrang panga thi in 10 hnak ih mal loin hriamhma an ngah tiah VOC media in a tarlang. Tidim khuapi ihsi October ni 29 ih Taingen lam pan ih pok ralhrang ralkap 200 rual cu PDF Zolen le CNDF ṭangrual in an rak kap ih ralhrang lam an dinhmun a siat ruangah October ni 30 le ni 31 ah khan ralkap thazaang an silh khah aw sal ih kawlam dangdang ih ṭhen aw in rallam an sial peh vivo. October ni 27 ni ih Kalay ihsi hung so ralhrang rual thawn Kalay Tidim zin tluan control thei an tum sin a lang ih Chin dothlengtu ralkap ṭangrual in kaa kip in an rak kah ruangah boruak a sosan laifang a si. Chin Brotherhood le Chinland Council ralkap pawl tuiṭum ah ralhrang donak ah hin an ṭangrual zet ih Chin ram saklam boruak cu se hrih hmansehla hiti an ṭankhawmnak hrimhrim hin mipi tha a tlungter zet. Kalay thlanglam ih raltlan mipi tirawl la ding ih tlung duak mi 10 ralhrang in an rak kai. Sagaing ramṭhen Kalay peng thlanglam tluan cu ralkap council in October thla ne lam ihsin major operation tuah in rallam an sial ruangah tualsung mipi cu eicop tirawl le zanpuan hman cuh man loin ral an tlan hai. Tirawl le poihai dap ih khuatlung duak mi 10 cu ralhrang pawl in an rak kai tiah thei a si. An kaihnak hi October ni 27 ni ihsin a si zo ih tuihni cun zarh khat a luan cuarco thlang. Sinain an thuhla theih a si hrih lo ih pehtlaih khal an theih hrih lo tiah tualsungmi pawl in an rel. Ralhrang ih an kaihmi civil mi pawl hi Ṭhauhcian, Pamuan Chawng, Chawng khua, Yichu, Nat Chawng, Nat Miang khuami pawl an si. Zianghman cuh man loin kan tlan ih nikhua le a se fawn. Rawl ei ding kan neih nawn lo tikah khuasungah va lut duak in fangfai lak an tum. Cuti an vung feh kha an rak kai a si cek ding. Tu tiang kan pehtlaih thei nawn hai lo. An kaihmi lakin a tam sawn tla cu nunau an si lailai. Nat Miang khua le Chawng khua ah mi thahmi an nei ti vek thu cu kan thei nain anmah ralhrang pawl khuasung ih an um lai ruangah zohman kan va lut ngam lo. Thufelfai khal theih nei loin hitihin thinhar cuahco in kan um a si ko, tiah Nat Chawng khuami pakhat cun a rel. Kalay Gangaw zin ih Kabani ah kah awknak nasa takin a suak. Sagaing ramṭhen Kalay peng le Magway ramṭhen Gangaw peng fehpawh awknak zinpi tluan ih Kabani lilawn kiangkap ah SSPC ralhrang pawl le mipi ralkap ṭangrual pawl nasa tein an kap aw tiah thei a si. Ralkap Council lam hin hriamhreipi le tlunvan ral khal nasa tein an hawi tiah ralram thuthang hram cun a rel. Chin ram lam ih rallam sial le Kali thlanglam kau ih feh tiin ralhrang pawl an dei awk lo ruangah Kali ah ralkap thazaang an hun sek bet ih November ni 6 ah Handauri khua ihsin Kabani lilawn lam panin ralhrang pawl in an va nor. Hmandaw khua an lak hnu khan ralhrang pawl hi an tha a tlung sinsin a si hmang ding, Kabani va lak tumin thapi an suah. SSPC ralhrang pawl hin Kabani lak ngah thei tumin ke ralkap tlunah drone le pukpi an celek nasa. A hlan ih ralhrang pawl le Pyusawṭhi pawl ih bu an rak khuarnak Kabani kem cu tuikum kumtir February thla ah khan Chin dothlengtu pawl in an rak laksak ih tuini tiang an control lai. Tuiṭum hrilawknak ding boruak ah ralkap council hin Kali Gangaw karlak hmunram control sal thei tumin thungaithlak in ṭan an run la sal ih October thla ihsin tuini tiang hi tluan ah kah awknak a cawl thei ngaingai hrih lo. Kabani kem hi zozo lam hrang khalah ralrelnak le hmunram controlnak hrangih hmun poimawh zet a si ih ralhrang lamin lak ngah tengteng an tum bangin mipi ralkap ṭangrual lam khalin thlah tum loin an rak hum ve. Yaw hmunram ah ralhrang in ralthuampi pawl thawn rallam an sial rero. Gangaw peng telnak Yaw hmunram ah tuizing ihsin SSPC ralhrang ke ralkap pawl rallam an sial ih ralthuampi thawn an rak kah bawm rero fawn. Tuizing vanghlan ihsin Cauhṭhuh pukpi ralkap hmunpi Amata Tongchau sit ihsin columnist Tu Zaw Lat ih hohami ralhrang ralkap thazaang 45 hrawng cu rallam sial in an pok. Zinglam 8 le minit 45 khan Yaw peng sungih khuate pakhat ah an thlen thu thei a si. Zinglam 10 le minit 55 ah khan Cauhṭhuh pukpi ralkap hmunpi Amata Tongchau sit ihsin 120 MM pukpi an sur sum kah rero. Zinglam 10 le minit 55 ah pukpi awn voili kan thei. Khuilam ciah an kap ti cu kan thei lo, tiah thuthang hram pakhat cun a rel. Cun tuisun simlam kau nazi 2 le minit 15 ah khan Amata Tongchau sit ihsi poksuak ralhrang operation kawlam dang pakhat khal Minci khua ah an lut, tiah Yaw Alin Dan in an run tarlang. Chin ram an nor dan vek thotho in Kali le Gangaw karlak khal ralhrang pawl hin kap hnih ih cil in lak tengteng tumin ṭan an khawh ti cu a fiang zet. Chin ram saklam kau lawng si lawn, Kali peng le Gangaw peng, Yaw peng ih tualsung mipi pawl cu tu hi a sukso ah ral an tlan zok rero. Ralhrang bom thlak ruangah Rakhine ram Ponnagyun ih civil mi panga an thi, mi pakua na zetin a tuahmawh. Tuizing nazi 11 ihsin nazi 11 le khuai tiang Rakhine ram Ponnagyun peng sungih Kuntaung, Aungphyupin le Yutayauh khua cu SSPC ralhrang pawl in vanzam, pukpi le drone hmangin nasa tein bom an thlak ciamco tiah thei a si. Ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangah ralthu thawi a pehpar ve lo, hriamkai lomi mipi menmen mi 14 a tuahmawh. Tu tiang ih theih cin vial ah nunau telin mi panga an thi ih mi pakua in hriamhma na zetzet an tuar tiah tualsung media in an run tarlang. Hi thuthang kan timtuah laifang ih kan theih cin vial a si. Update dang a um asile thaizing lamah kan run than sal ding. Shan ram saklam kau ih ralram boruak a thawl deuh lai remcang ah la in ralkap council hin Rakhine ram sungah October ni 30 ni ihsin mipi bat hrim ta rori in tlunvan ral an hmang nawt ciamco tiah Arakan Army AA cun an rel. Kanmah peng ih palek camp an simnak ah ralhrang pasarih an thi, Kapasa sehnit kutser bom in an kap. Magui ramṭhen Tayat District Kanmah peng Yinanta palek camp le ralkap ralthuam tuahnak hmunpi Kapasa sehnit cu mipi ralkap in an nuai ih ralkap le palik pasarih an thi tiah Tayat District Battalion 4 ih News and Information ṭuanvo neitu Ku Miat in a rel. Hi palik camp lak thu hi a tlangpi thu cu kan rak than zo nain cipciar deuh in thudang thawn kan run kom salmi a si hi. Mizan zing nazi 6 ah khan Kanmah peng Tayat khua ihsi Kanmah fehnak zin par ih Yinanta palik camp cu mipi ralkap in an va sim ih nazi 2 le khuai sung hrawng an kap aw. Ralhrang pawl ih bunker pali rori an laksak thei ih bunker pahnih cu lak loin a tang tiah an rel. Cuih an kah awknak ah palik le ralkap mi pasarih an thi. A hlanah kan rak kap aw dah ih an camp an tlansan ruangah hremnak an tong ih thawngthlakmi khal an nei. Cuih hnuah an ra luah sal. Cucun hawi khal thuah li in an kul aw. tikong sung khalah bom an kam thluh ih bunker a thuah a thip in an tuah. Kan zum hnakin lak a rak har zet, vanzam in le an rak bawm hrih. Kan nau le pahnih in nunnak an hlan ih pakhat khal hriamhma na tuk lo a ngah. Kan ziandawng in daih nawn hlah khaw, laklawh zetin kan bansan, tiah Tayat District Battalion 4 ih Ku Miat cun a rel. Tayat District Battalion 4 hin mizan zing nazi 6 thotho ah khan ralkap council pawl ih ralthuam an tuahnak hmunpi Kahpahsah Senhit cu kutser bom 122 mm mu nga in an kap ih mu li cu hlawhtling zetin an puak, tiah an rel. Kutser pukpi mu panga in Kahpahsah Senhit kan kap ih pali cu hlawhtling zetin an puak. Tuahmawh le siatsuahmi a nei ti cu kan thei nain kan va nemhnget thei hrih lo. Tuizing tiang ih kan thudon dan ahcun Kahpahsah Senhit ih Strategist Byuha Hmu Reng ralbawi pakhat Aunglan lamah a tlan tiah kan thei, tiin Ku Miat cun a rel. Kahpahsah Senhit ihsin pukpi an run tong pakah ve ih Nyaungpinta khua ih inn pakhat a ngah, nunau pakhat hriamhma a ngah tiah thei a si. Tuihrawng hi Tayat peng boruak a ṭang zet ih Kahpahsah Senhit le Kanmah ah ralhrang ralkap sekaw in ke ralkap, lawng ralkap le tlunvan ral pawl thawn beihpi an thlak nasa. Mipi veivak ralring dingah dothlengtu lam in thu an than. Tuicaan ahcun SSPC zualko boat November ni 6 hrang kan run thansak ding. Taningtari ramṭhen Khamauhci pengah mi 20 an thi. Mandalay ramṭhen Ṭawngta pengah pathum, Bagu ramṭhen Phiu pengah gyrocopter tlak ruangih a mawngtu thi pahnih, cutin an zaten mi 25 an si. Cun Taningtari ramṭhen Khamauhci khuapi ah mipi ralkap pahnih in zahum zetin an nun an hlan. Tuicaan ahcun sumthleng ret le suiman kan run than ding. British Sterling Pound 5236 le .04, 5354 le pia 15, Euro 4604 le pia 32, 4708 le pia 18, US dollar 3990, 4080, China yuan 560 le pia 38, 573 le .02, Singapore dollar 3059 le .01, 3128 le .01, Thai baht 123 le pia 16, 125 le pia 94, South Korea won 2 le pia 76, 2 le pia 82, Japan yen 26 le .04, 26 le pia 63, Malaysia ringgit 953 le pia 70, 975 le pia 22. Ṭiau ih India sumthleng fang 45 le fang 46 an si. Suiman kan run than peh duak ding. Leitlun suiman tuini ounce khat ah US dollar in 3993 le .6 a si. YGEA suiman ting 50 le ting 9 le thawng 70. Sehnga peyi ting 70 le ting 8 le thawng 90. Sechau peyi ting 80 le ting 3 le thawng 60. Ting 80 le ting 2 le thawng 80 in anmah cun an lei. Tuini special item ah Arakan Army hotu General Thun Myat Naing suahcam timi kan run than ding. Tuini November ni 7 ni hi Arakan Army rak din thoktu le tuini tiang a kaihruaitu General Thun Myat Naing suahcam a si. Happy birthday, General Thun Myat Naing. 1978 kum November ni 7 ah a suak ih, a pa hi U Shui Mya Aung si ih, a nu cu Taw Ma Mya Tan. A suahnak hmun hi Rakhine ram Sittwe khuapi Bawngduat Tasuh veng ah a si. Sittwe Athaka Hnit ah phun 10 a rak ong ta. Sittwe University in Law major in degree a ngah. English zirhtu le tourist guide a rak ṭuan ṭheu. 2009 kum ah khan United League of Arakan, ULA, le a hriamkaibu a simi Arakan Army, AA, cu Thun Myat Naing ho in minung 26 tein an rak din thok. 1998 ah Bangladesh ih Yakhainpi Tatmadaw hotu Buchoh Khanyaza thawn an pehtlaih aw. India cozah in Buchoh Khanyaza an philsak ihsin Rakhine ram ah a tlung ih Sittwe Ṭekatu ah ṭonglam a zir sal. 2004 ah khan Rakhine mino pawl thawn ralthuam kai dingin an rak rel thup zo. 2008 ah KIA hotu a pehtlaih. Cutin 2009 ah AA cu an din ngawngaw ih KIA hnenah training an va kai. KIA in ralthuam an peksuah thei hlan sung tla cu harsa takin si an rak tal khawsuah. Cuti harsa takih ralthuam an kai ih tuini tiang an run thlennak san hi an hmuitin bik cu Confederation fehphung a si. Rakhine ram mahte uk awk, mahte relbawl awk theinak a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah ramsung ramleng thuthang tharhlam pawl le tualsung thuthar pawl thawn tonawk sal kan zuam pei. Ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.